បាទសួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំនឹងធ្វើការបង្ហាញរបៀបគូ logo នេះមួយទៀតហើយ logo នេះគឺខ្ញុំមិនមែនអ្នកធ្វើទេហើយខ្ញុំមើលទៅឃើញថាវាអាចយកមកបង្ហាញអ្នកទាំងអស់គ្នាបានគឺខ្ញុំនឹងបង្ហាញពេលខ្លះអ្នកខ្លះគឺគាត់ចង់បាន logo អញ្ចឹងហើយគាត់អត់ចេះគូអញ្ចឹងណាបាទអញ្ចឹងបច្ច័យនេះគឺ logo នេះគឺខ្ញុំបានពីបណ្ដាញសង្គមគុំផ្សេងផ្សេងទេបាទឬក៏អ៊ីនធឺណិតទេណាបាទអញ្ចឹងខ្ញុំគិតឃើញថាវាអាចនឹងយកមកបង្ហាញឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នារបៀបចេះរបៀបគូវាបាទអញ្ចឹងគឺយើងបាទចាប់ផ្ដើមតែម្ដងអញ្ចឹងយើងមើល logo នេះគឺវាសងខាងវាដូចគ្នាអញ្ចឹងពេលដែលយើងគូយើងគូតែមួយខាងទេបាទមួយខាងហើយយើងត្រឡប់វាបាទអញ្ចឹងគឺខ្ញុំអាចប្រើជា rectangle ឬក៏ pen ក៏បានណាប៉ុន្តែលើនេះខ្ញុំយកជា rectangle ចុះបាទហើយយើងគូមួយខាងបាទយើងគូសតែម្ខាងបែបនេះនៅពេលដែលយើងធ្វើម្ខាងត្រូវយើងអាចត្រឡប់វាទៅម្ខាងទៀតបើសិនណាវាខុសគ្នាអាហ្នឹងគឺយើងអាចគូសទាំងពីរហើយបាទតែបើវាសងខាងដូចគ្នាយើងគូសតែម្ខាងមកគឺបានហើយណាបាទបន្តមកទៀតយើងចាប់ផ្ដើមនឹងហៅថាកែប្រែនៅចំណុចយើងមើលនៅខាងនេះបាទវាកោងវាអីចឹងណាអញ្ចឹងយើង convert វាមួយមកបាទនេះកន្លែងនេះ convert ណាឬក៏ control q បាទបើសិនជាយើងអត់ convert យើងអត់អាចពុតពេនរបស់នឹងបានទេបាទអញ្ចឹងយើង convert វាហើយយើងចាប់ផ្ដើមនេះលើកបាទយើងមើលកែងវានៅខាងនេះអានេះគឺតំណាងកន្លែងនេះហើយហើយយើងយកកែងវាមកនេះមកអញ្ចឹងយើងចាប់លើកតែដើម្បីឲ្យលើករៀងត្រង់បាទយើងចុចស៊ីទៅវាជួយយើងបាទកុំឲ្យវាវិចបាទអញ្ចឹងយើងគិតថាចង់បានត្រឹមណាយើងសរេវាត្រឹមហ្នឹងទៅបាទបន្ទាប់មកយើងម៉ៅស្ដាំលើខ្សែបន្ទាត់នេះយើងយក to curve បាទ curl បាទបន្ទាប់មកយើងនឹងទាញចំកណ្ដាលនេះក៏បានទាញព្រួញនេះក៏បានដែរគាត់ថាព្រួញគឺម្ដងម្ខាងតែបើយើងទាញចំកណ្ដាលនេះគឺវាទៅកោងទាំងសងខាងទៅតែម្ដងនេះឃើញទេទាំងសងខាងបាទអញ្ចឹងគឺយើងសរេទៅអាស្រ័យលើទឹកដៃយើងរៀងខ្លួនយើងមើលទៅគួរយកប៉ុណ្ណាប៉ុណ្ណាយើងសរេទៅណាបាទបន្ទាប់មកយើងមើលអានេះគឺវាអត់ស្មើគ្នាទេវាអានេះអាចខ្ពស់ជាងបន្តិចណាបាទអាកណ្ដាលលៀងណាបាទអញ្ចឹងបើសិនជាយើងចង់ឲ្យខ្ពស់ជាងបន្តិចយើងអាចលើកវាបាទឬក៏យកខាងនេះចុះវិញណាបាទអញ្ចឹងជាក់ស្ដែងយើងមើលទៅតើវាគួរតែចុះឬក៏ឡើងណាបាទឥឡូវខ្ញុំយកឡើងចុះបាទអញ្ចឹងកុំឲ្យវាវាចេះយើងជួយចុចស៊ីថែមបន្តិចមកណាបាទនេះឡើងបន្តិចណាដើម្បីឲ្យកោងបន្តិចហើយបើយើងប្រើម៉ៅវាខ្ពស់ពេកយើងប្រើអារ៉ូខីចុះបន្តិចវិញមកបាទដល់ម៉ៅវាខ្លះទីនេះវាជ្រុលអញ្ចឹងយើងអាចតម្លាក់វាចុះបន្តិចអញ្ចឹងវាឡើងហើយប៉ុន្តែវាស្មើគ្នាពេកវាចាមានវាអត់មានភាពរាងកោងតិចចឹងណាបាទអញ្ចឹងយើងអាចសរេវាបាទនេះអាហាងនេះយើងដាក់ចុះតិចទៀតព្រោះកាលណាយើងដាក់កោងកន្លែងហ្នឹងតិចទៅវាខ្ពស់ចូលដល់ស្មើនេះវិញហើយអញ្ចឹងយើងតម្លាក់វាតិចទៀតមកបាទយើងអេររ៉ូខីបាទចុះតិចទៀតមកអញ្ចឹងកន្លែងនេះយើងមកស្ដាំខើបដដែលបាទអញ្ចឹងយើងលើកចំកណ្ដាលនេះឃើញហ្នឹងនៅកោងយ៉ាងតិចណាបាទអញ្ចឹងយើងមើលដល់កោងតិចទៅវាចង់ដូចចង់ស្មើនឹងអានេះអញ្ចឹងកន្លែងនេះយើងត្រូវចុះជាងនឹងតិចទៀតបាទភាសាយើងត្រូវការកោងវិញយ៉ាណាអញ្ចឹងកាលណាកោងអញ្ចឹងវារៀងឡើងទៅលើហើយឡើងទៅលើវាអាចខ្ពស់ជិតដល់អានេះអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងយើងកែវាតិចតួចបាទប៉ុណ្ណឹងបាទបើថាយើងណាយដូចចង់កោងជាងហ្នឹងអញ្ចឹងយើងត្រូវចុះអានេះទីទៀតឬក៏ឡើងអានេះវិញណាបាទឥឡូវថាយកប៉ុណ្ណឹងចុះកុំឲ្យកោងខ្លាំងពេក
bạn chứng dương ban mặt hàng để trừ hỏi bởi sao này dương đã hiện anh ấy sụt về về dương ai sẽ lao được lừa mình và lấy những ưu đo vô bản năng cho mà mới đã hiện sụt chiến mà chơi control chỗ mà chơi lừa khi bỏ đó là hai dương tiền nhà này màu khăn này máu thay mai sáng mùi tiệt mai xuyên thôi mà đã toàn bởi lệnh đi mà mai dương chơi thôi mà đã chặt lược viên đó này và thay mai sáng mùi tiệt lên máy nắm, lên máy xoay, lên keyboard nhé. Và tòa máu cứ dừng sử lệch đừng bí, rùm lý với châu khỉa nhé. Và chẳng việc khai gì từ mùi, dừng thơ mà nâng kinh về đôi khỉa, về mà khỉa nhé. Và hãy cái lại ní, bởi xin là dừng ập cho ai viên miên chùm nói, dừng ai máy nắm, delete chùm nói về bàn nhé. Và chẳng tòa máu dân thời ca lược việc khách từ lươi thì tôi chết bàn đấy và như thế nhưng cần thà lược tích cho để ai khi lược việc tích thứ và chẳng cứ dân bàn người ta bàn nè à quạt mà ưng mũi nè và chẳng cứ dân trơ chùm lòn vì bàn bỏ máu bỏ xó bỏ ho mọc mà bà bị buồn tắng này mà chân vị thi chùm lo mà trong ai miệt vi sma kia mà lấy nhầm chặt qua mùi dần qua vậy hả có mọi quả máu bạn mà còn bỏ máu các bạn mà cứ dừng pra vị thi chùm lo mà bài ni đi lại ni này ba này đi và toàn mới dừng rồi do châu khăn nóng được gọi trên kè nhưng châu khăn nóng mấy thay vì chùm lo châu khăn nóng và à lấy cứ dừng chùm lo do tập pi sần do mà nè để xa về pan pan cái này anh ấy bị tàu chứ những dừng chùm lo từ do tập pi sần những đầu phía đã lấy pi mà và tập mùi và mấy thay chạm mùi này mấy thay quạt máy quạt hòm và hãy cùng liệt bà lấy vô phần này cùng liên vô bài vô phần năng ấy bà nâng bàn này và toàn mới dừng bài về bà vừa nâng về về tập mùi về về châu như tập mùi chẳng dừng bài về dừng mai nam an group rồi có mẹ break control k ấy bà ớt miên nơi nâng cứ về miên nơi nòng nè bà cái low version trái với ớt miên là nòng mai nam nè nè ớt nè anh mà mưa được nòng ốp chích nâng ấy bà châu đừng máu chẳng về nâng bài hay đấy ban dân chăm bay bay đi coi thương nó ban cục buồn từ xa pì ní phân nghĩa là pì ní to chiên là pì ní chẳng thời thương xây kia nhé và chẳng may thì dân ban bò hòm đặt bò hòm hái anh em toàn mấy dân cho là bò hòm dân châu ở nông đại mà dân do nông thôi nhé dân viên nông ban bàn mùi những nặng mùi bàn mùi tiết là mùi tiết nó cứ nấy anh ấy thở với nấy khất viên tinh máu bà phần này nhé phần này nè bàn là năng bay cho năng mùi tiết bay cho nó cứ nẹp bỏ sò nhé mai thà pi ni phần kia dân dân vô phần nắng hay dân mai nam á đại kia bà vô nhập của xó thì nhé bà dân vì phần kia này pi ni phần kia này pi này không ai ơi nên có hôm này do má có không ai mùi tiết này xó tủ dân dân thời vừa đang đoan tiền hỏi bà hay dân đã tại mùi tiết tế mùi tế hay cùng liệt với châu tiết tế này nhé bà nè phần này hay gì phần năng cho phần này cho nhé cái nhé chẳng bàn về miền tụi thống á bờ sân là dương đạn mà xá cứ phần kia chẳng về hiện thử nhé bà chẳng dương bài đôi kia chẳng máu bà hãy đồ này từ po không ai dương máu thì chẳng may thời miền miền chia lẹ lẹ tôi thống ấy này bà hãy dương sự lệnh tầng ót lọt là gì á của mọi miền láng bà cứ bài năng ấy à, anh ấy po ấy dương po không ai máu bà và to mà tiết dương mơ anh ấy chẳng là nấy nâng là nấy biết đôi kia đi bà chẳng cứ dương cụ thể mùi mà bà
bà cù chè máu à say lơ dương à lơ vô phần nà nè phần ní thì cô mấy xu mấy chết thì nhé phần ní và toàn mấy chết chom cái đà này miền là nhà nè nè yên ví nè bỏ kì yên ví là chẳng nè nè chẳng dừng trong vi phần nà y phần nà hay bà anh ấy ở đây thì ấy là nè về miền tôi thầm mà nè hiện thầm mà nè bà chẳng dừng convert vi á bà convert vi nhân máu nè ao vì chọc một khổ như thế nhưng đập một linh lên nâng tới là này đập một linh nít đỏ là chẳng vì vì khang thấy nhé nè vì vì khang hãy bờ sân là dương đã được chọn ao vì nghe ta nè khang này vì thùng à khang này vì thùng gì là nên tí chứ mà chẳng mi thay dương giờ này máu lược vì cài viên tịch tử nè và chắc là khang mục nó sẽ ba chia thông chiên mình tỉnh nhé và à đi về những ai đã châu không nông ba này ở đây thì dừng đã có không mà ư máu nhé và từ to máu dừng copy về và dừng tùm rằng về chạy máu tức là ở nề mơ và lọc ní bà lọt này cứ bật này chẳng dị tha cái sma khi như vậy bà dẫn vào dưỡng phê để dưỡng thư vương nhé vì ai giọt sma thì ai giọt sma á nè chẳng cứ dưỡng phở chạy vinh phở mùi mùi chẳng ngọt cao thì vì ai giọt sma chẳng cứ dưỡng cu mặt đông năng mòn bà mày tha tùm hùng phân năng mòn bà nhưng ơi tôi dưỡng năng thích chắc bà ấy convert về má toàn mới dừng cắt về mà cắt về chè mà chẳng dừng ai mà do một cắt ấy dừng thêm dùng một chè máu dừng và chè máu mà này và một toàn máu tiền về này hiện cho hồn thì mà dừng vi cho mà dừng mưa một cái dừng vi chẳng lẽ này và thế là nó cắt lấy được cái cho hơi vi chứ mà cho vi ăn bà và toàn mà tiết dương cu nè chọt vì bà chẳng á và dương chẳng má dương bảo vào vì vì tình máu vì phần na tam là dương chẳng má này hay chẳng từ bà chẳng bị cả đập bà và chẳng á này dương đã chẳng và vì cũng ở cao biết mà phần này nó làm bây giờ hàng này hiện tu chiên hàng này nhé và phần nắng và toàn máy dân copy về mà tổng hợp mà này mày bay bay dân phần này máu phần này khất khổ một tí máu và bay nhé và đi đi sau thùng và nó chăm cắt rồi sau là tới mà đi gồm cơ và chạy máu ở kia là phần này dạ toàn máu dân gì lấy đau rồi nào thật là chân máu dân chọt vía nè chọt nè mà dân bay thay vía chìp này này dày nè và dân nè chìp này dạ nè mà hay là đi với thùng thống dân cạch vía mà mình chẳng ấy dân cùng ai cho về mình dân đang là thống với dân do anh mà tôi có hỏi mà cùng ai bạc cù và nè nè thế dân dân đã ao về hơi chân máu và sau đây về mưa ao về phân kia hơi xong mới dân cho về tới mà là bây dân bài anh group bài vía thế anh ấy dân bỏ chân máu thấy chăm dân đã châu vào này mình bỏ không mà ứ mà chẳng ấy mà dân group về châu khi có màn đấy nên sao bà dân ở group về mùi mùi xe như thế chẳng khai cái lộ bạc chặt lừa cái này dân select ở mai sẽ nắm group và hay dân vô mình đạn này máu mà hay bà chun về từ cầu ấy mai sẽ nắm từ nam bà đấy nè đỡ bà nè bệnh layer một đo mũi này một đo mũi này từ khỏi layer
bà anh ấy mang tha đong bèn mà nó mùi anh ấy cứ thường mấy về từ khối layer thì bên là sao bao nhiêu anh miên chỉ layer thì việc layer từ mùi chẳng phở mùi này của má mùi này của má này ở đây từ khối được kia à, là dựng đã máu tha phần á phần năng này bà dân dân trong man mặt hàng thịt khẳng nụ mà dân cái dân trừ nghe mà chỉ control chốt bà vào một khăn máu thay máu đám bà hãy chập lược vía vô mà rịp bà này đi bà chun vía từ cầu được nè mà máu đám bà chun từ cầu bà bệnh quan ấy có nó mùi từ nãy bệnh quá vì dư chân giò này lườn này và chỗ đi tiếp chân thông phích mưa tới là khó mưa và bằng đi còn đó má rụp cài mà rụp cài nên được dần như ấy cứ rùa đấy này còn là cùng bọt chân máu hay cho chồng cái đà này cho chồng mà đi xem máu ba này nhé bà hãy copy về bàn pi bay tới ta mà dương trong ba năm tới và hay đặt qua ho máu và trồ lại nâng máu nó stroke viết và ấy qua ui thì ho thế là biệt vừa chẳng ấy mình thông là chẳng thế nhưng mà mình đang nhớ này và một to mà tiền cái miên rụp sẹp mà này cài nè cài vô máu cụ về máu đặt qua tới thì giờ mình nặng á hụt na sẹp sẹp nghi nghi nhưng ấp sư bằng hàng y chở đấy nè bà à so o bà chấn dương dương thử hồ à so o mà em nâng bà rư cô bà dương mình ro miên đấy dương cụ cụ thử lúc này à cụ cũng cô vì mình bà bại đấy nè dương vô rectangle máu nè mình thấy dân dân cua này mùn thấy dân đặt cây như nè mở cây những cao phần nào và như thế khó đọt sáo là bay đặt tật cao hùng tật hàng này thế đó nhưng nó sẽ đặt pi mất cao mà nó ở pi khoảng à và mùi mùi nhé cao vài gì mùi mùi lắm thì nhé và chẳng và to máu dương mình miên là nè chẳng là nó cứ dương phơ vì thi mình như ấy nhé ấy da khó nè hay vô à châu khó nóng nè hay vô tại mùi đấy nhé thì nhé mà hay cầm liệt về châu tiên máu nhé à mà em nhìn ấy nhé à anh ấy sơ cầu mà chẳng vì sơ cầu thì bà chân mây thai dương phở ta mà nắng ấp màn về ấp cao chớn bà chân cái này về ấp cao chớn nhưng dương copy thom mà nà mỏng bà dương chùm lòng về nhé miền tây thai dương cho lơ rụp nâng hói bà chụp bờ rúm chụp xí chui ở viền sọp miền máu hay dương thay mai nam mùi tiết bà viên nâng chùm lo ở dương bàn phí hay dương bà rùm một khăn lương khôn đi tích máu và mà phần nâng này viên này yên scope tích mà chả tích máu và chân dương sẽ lấy chọc về và chọc về chân mây đấy nhóm đã to mới phình và hào ấy chọc và hào mà đây và và toàn mà tiết dương địa cụ hòa chặt nè bà và dân mê thay dân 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 thử cụ vỏ môi tiết cụ bài ní và đi máu nì bọc kế tàu chế dương thùng bà nà bà nấy và và phần này cho nhé phần nắng này phần to mới dương chơi chồng cái đá lại dương này dương dương tiền vậy cái gì cái tiền dần dần này
tí nhỉ mà tích mà sài lơ dương mơ dạ sài nhà dương thông buộc về chứ mày là vì về anh phiến mà chẳng yên châu thì tới mà thông về tích máu giờ về dương thương về tới vì yên tre tới vì đủ tu chuyện một nấy và chẳng dương vô mặt đạn máu xó ó nơi lại ní và chẳng những bàn phẩm nắng và to má dương nè dương đời thừa biết đau nè làm bây dương cặt vì chọn vì cái từ mặt xài vì giá nè và chẳng cái clay pe đã đo này máu và tin ra đi giờ thầm đi giờ thầm đi ba nè mà hay giờ đi mà giờ tịt máu chơi lừa keyboard nhà bột máu dừng copy bàn pí và to máu dừng cài về nè mình thấy dừng chập lược vì ơi dạ convert version mình nè ở vì port chạy dạ nè dân cà na vì port chấn dương dương do à thông lý từ cạnh đã giờ nè dân vì bạt rồi kì nhé mình sang mấy mà dương cái việc tàu chứ vì đừng sao là nè chẳng vì thua ở miền ở thành hà bà và toàn mà tiếp dương ồ anh ấy cái này ní cứ có cái lũ thế ăn miền đào này khó nè mà chẳng dương thua ní khó tiền nè chẳng dương cắt vía à vô vô thầm thầm lý này thầm lý câu về mà thầm lý mà giờ thầm lý mà này thì đã thầm lý mà chân chân ở sai giả sỏi chân thôi khỏi mình mà nghe đó nghe khó và này thì sao ấp riêng muốn về khá về riêng và thứ là toàn trời liền chân nhân thôi khỏi mình sẵn à nó sai nè chẳng khát ăn đi mau một cái tiết ao cái sao là sai như chờn tinh ấy nè khát mau như em có mọi cắt lại có chờn tinh mà chẳng dừng cắt từ đáy lên qua khát một mục tinh kia nhé chẳng hay bật to một tiết ăn đi dừng lược về ở về một trăm ăn đi máu nó sẽ lừa nè kinh lừa hoặc nên mơ kinh lừa và chẳng dừng thì dừng châu mà chẳng háo dừng giờ đi máu cú hồi sma đang ở đấy cắt anh ấy ở đạch ạ có mấy viên lừa từ đó lừa dùng những chỗ lừa đằng máu chút xí ở đấy cắt viên mất đạch nhé chắc là đấy những ai dùng ly vi châu khní á và đi dùng ly châu khní hay bỏ xó và giờ mà đạp nó cứ xò nhé cái nhé và tay của mã đã có xó đã có sẵn là sai nhưng là vừa này khơi như thở sẵn thì hay là bắt y tế là ní còn là cụ chân máu mà cụ phần nắng nế và hay là ní mà ní và toàn mới dừng convert vì á hay dừng lại ní dừng đặt bột lịch mình ngồi máu làm bay tờ lẹ này mà vĩnh mà đi có đỏ về tới thế nhé và còn nói về asthma như thế thì xa anh ấy dừng đi tội tiền chẳng dừng cái khách về màu một bình tích đầm bay của mọi về anh ấy clip ngay phí và nói sợi anh ấy chọc và anh ấy rồi khi chọc máu chẳng thể như asthma như thế này và thì tròn này mà hay cái toàn mấy dân đặt bò về từ bò hòm mình dân từ nè chừng này cứ bò xó mấy bò hòm hay dân group châu khnía ru mấy tàu tích vô mình đặt máu cứ bàn nè anh ấy dân cho hòm với anh ấy hụt xe tới dân bành hà đấy nhưng chờ đợi cụ tử và mà bật to má anh ấy
khi dùng cho một vinh thích và phần nắng hãy dùng ai copy vía và chỉ chỉ control màu khả năng máu copy vía hay lược vía dùng mà đặt khả năng đòn chỉ xí đâm bay chui tròn chúa nắng và từ phần này ai nghe thế và hay là ní bữa sau này dùng cái này vía slap vía thông biết mà dùng cho là vía run vía cho không bị tớ nè và từ nắng ấy tuy nhiên mình ấy chưa tế nữa mà phần nắng đi cũng mọi giờ làm và dừng à nè nè và trong việc tròn kia nè là chỉ mình và chuyện làm tròn kia và năng ấy thì nhé chẳng năng ấy logo đứng gương miền tập năng ấy sân cầm tay nè ở kia vô lại miền bắc hải cầm mình má hay nhưng mà chỉ riêng cháu ấy chui xe chui ấy phong mà ở cồn nè ở kia